Cher esprit innocent dont l'ignorance m'écœure, cette lettre je te l'envoie pour que tu ressentes ma douleur. Plus une goutte dans l'encrier, je t'écris la plume sèche, que seul le sang qu'il me reste arrive à peine à faire briller, mais elle s'écoule la cire de la chandelle qui me garde éveillé, telles les larmes sur ma joue qui menacent d'éteindre sa mèche. Cher feu sans lumière qui lentement se dévore et qui cache sous ses cendres ses angoisses et ses remords. Je te réponds le cœur qui bat, d'un battement fier, d'un battement sûr, qui guide mes pas et mes combats, des moments doux aux moments durs, qui guide mes rêves si grandioses que leurs murmures sont criants, et s'ils pouvaient guider les tiens, ils cicatriseraient tes blessures. Il y a longtemps que mes rêves se sont assoupis sous des draps d'étoiles éteintes, et sans réveil annoncé, je suis laissé seul à mes craintes. J'ai mal aux pieds, mal au cœur, mal aux jours, mal aux heures, mal au rire d'un passé flou dont on ne retient que les pleurs. Fatigué d'avancer dans cette pénombre cruelle, un funambule sur le fil du doute, pourtant le vide m'appelle, puisque ce gouffre si accueillant, si certain, si final, épouserait ma silhouette ou ce qui reste d'elle. Cher miroir aux reflets sombres dont la glace me brûle la chair, ta misère est étouffante et émouvante mais sédentaire. Car si l'on dit que pierre qui roule n'amasse pas mousse, sur ton rocher vide d'espérance, il y a des forêts entières qui poussent. Et oui, ta boule au ventre pèse des tonnes, mais notre cœur lui est léger, et s'il pouvait, il s'envolerait aussi loin qu'il peut s'en rêver. De ta mémoire, j'ai cru apercevoir que tu ne peux pas voir le but de ton espoir qui tue. Il faut savoir vaincu lorsque l'aurore venue, à force de la fixer, ses rayons te dévorent la vue. Plus de repères en soi, tu te lacères sur moi. Tes souffles amers, ta voile, t'as des hivers si froids qui se libèrent en toi, jamais sincères, mais quoi, qu'à force de chanter ton malheur, tu en perds la voix. Mon corps, c'est un pays en guerre sur le point de finir. Son sort soit seul ou solidaire, je dois le subir. L'essor du combat de deux frères, l'un voit le meilleur, l'autre voit le pire. L'histoire d'une vie sombre ou de lumière est au passé et à l'avenir. Ensemble, ils se livrent à une valse qu'ils ne savent guère danser. Et leur distance les rend aveugles à tout ce qu'ils ont en commun. Mais leurs paroles, elles s'entrelacent et ensemble, ils ne forment qu'un esprit troublé par l'obsession de ne jamais être assez.